Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا رب العرش العظيم لا إله إلا رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم اللهم لا تدع لنا وللحاضرين منا والغائبين ذنبا إلا غفرته اللهم لا تدع لنا وللحاضرين والغائبين منا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا حاجة من حوائج الدنيا الآخرة إلا قضيتها ويسرتها وباركتها لنا ولهم برحمتك أرحم الراحمين اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك أرحم الراحمين اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت ولي ومولاها اللهم إنا نسألك نفسا بك مطمئنة اللهم إنا نسألك نفسا بك مطمئنة اللهم إنا نسألك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك يا رحمن اللهم إنا نسألك قلبا سليما اللهم إنا نسألك قلبا سليما اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأهل بيتنا ولأزواجنا ولأولادنا ولذرياتنا ولأقربائنا ولأحبائنا ولأصدقائنا ولمن أحبنا وأحببنا فيك يا مجيب السائلين وللمسلمين والمسلمات برحمتك أرحم الراحمين وللمعلمين المتعلمين اللهم اغفر وارحم المعلمين المتعلمين اللهم اغفر وارحم المعلمين المتعلمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Di pagi yang mulia ini kita merapatkan setinggi-tinggi syukur ya, tahmid kepada Allah karena kita sudah diimami oleh imam pegawai masjid ya yang bertugas di masjid yang kita cintai ini telah membaca surah As-Sajdah rakaat pertama ya. Kita lihat dulu 1-2 ayat dalam surah Sajdah ini yang patut jadi renungan yang akan kita kait dengan sorotan pagi mengenal partner Anda. Boleh dilihat contohnya halaman 415 ayat 9 ya. Tapi nak ambil berkat kita baca dari awal saja. Mudah-mudahan Quran semakin lekat dan dekat di hati ya. Kalau Quran tak dekat di hati, orang tu belum betul hidupnya. Kalau Quran tak melekat dan dekat di hati, hidup tu belum betul lagi. Karena Quran ini apa? Hudal lil muttaqin, panduan bagi ahli takwa. Kalau panduan tidak lekat di hati, apa yang diaganya dalam hidup ini? Apa yang dicarinya? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarah بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع
أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون Sadaqallahul azim. Allahumma aktub lana husnal marja' ya Rabb. Nak fokus ayat 9. Ayat 9 ya. Thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi. Allah menyempurnakan kejadian manusia. Di ayat 7 dan 8 dikatakan manusia pertama dijadikan daripada tanah. Kemudian keturunannya dijadikan daripada air. Kemudian ayat 9 disempurnakan kejadian manusia itu dalam rahim ibunya, ditiupkan ruh di dalam rahim ibunya, wa ja'ala lakumus sama, diciptakan untuknya dalam rahim ibunya as-sama wal absar wal afidah, pendengaran, penglihatan dan hati. Qalilan ma tashkurun, sedikit yang mau bersyukur. Tadi malam ada forum di Masjid Jerudong ya, mensyukuri nikmat tajuknya. Qalilan ma tashkurun, sedikit yang bersyukur. Nah, di sini disebut 3 nikmat asas. As-sama, pendengaran. Macam mana nak mensyukuri pendengaran? Dengarlah ceramah, dengarlah kultum. Nah, dengarlah nasihat orang, dengarlah Al-Quran. Absar, penglihatan. Macam mana nak mensyukurinya? Tengoklah jalan ke masjid. Nah. Tengoklah jalan ke majlis ilmu. Tengoklah Al-Quran. Tengoklah bahan-bahan yang bermanfaat. Wal afidah, hati. Ulama dah disebut keperluan hati itu apa? Cinta. Hati itu keperluan kepada cinta. Hati yang kosong dari cinta, hati itu sama ada sakit ataupun merana ataupun mati. Hati yang kosong dari cinta Allah, hati itu sama ada sakit, merana ataupun mati. Nah, selain dari yang 3 ini ada lagi nafsu, ada lagi akal. Tapi yang basicnya 3 ini. Kita nak bincang tentang nafsu nih. Nafsu itu motor. Nafsu itu penggerak. Kenapa mau bergerak ke masjid? Motornya motor masjid. Motornya motor masjid. Nafsunya nafsu masjid. Nafsu itu penggerak. Nah, kita bicara tentang nafsu nih ya. Mengenal partner Anda. Nafsu Anda maksudnya. Qarin. Karena nafsu itu ada qarin. Itu dia ya. Nah, jadi kita terus kepada tajuk saja. Mengenali partner Anda. Nafsu itu ada qarin. Kata ulama dalam kitab Ar-Ruh ya, dalam kitab Ar-Ruh. Nafsu itu ada qarin. Tengok di sini. Apa yang dimaksudkan ialah bahwa malaikat adalah partner nafsul mutmainnah. Nafsunya kalau nafsul mutmainnah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mungkin 90% rakyat Kebahaduli hafal ayat itu ya, karena selalu dibaca dalam tahlil. Tapi apakah waktu dibaca itu faham? Itu masalahnya ya. Apakah faham? Nafsul mutmainnah disorot dalam ayat
al-fajar wal fajri wa layalin ashr wasyaf'i wal watr. Nah, disorot dalam surah Fajar ayat halaman 593, sorotan tentang nafsu mutmainnah 594. Ini mengenal nafsu ya, sebelum mengenal partner, mengenal nafsu dulu. Subhanallah. Kemarin waktu kuliah subuh kita ada cakap mengenal nafsu ini wajib, mengurus nafsu wajib, mengurus hati wajib, manajemen kalbu itu wajib, menguasai akal wajib. 3 nikmat asas, kata ulama, 3 nikmat asas selain fisik, body, hati, kalb, nafsu, akal. Ini wajib diurus nih. Kalau tidak, jadilah manusia itu bodinya manusia, dalamannya bukan manusia. Dalam Quran banyak disebut kal an'am. Ada yang manusia itu kal an'am. Subhanallah. Dulu ada sebut ya. Ini uslub Quran ini, gaya bahasa Quran, ada kalanya manis indah, ada kalanya pedas sepedas-pedasnya. Itulah bahasa Al-Quran ya, bahasa Allah. Nah, min tarbiyah kita ini diterbiah, dididik oleh Allah. Tengok dulu surah apa? Surah Al-A'raf. Manusia itu yang tidak mengurus benda yang tadi itu kal an'am, seperti binatang ternak, seperti sapi, seperti karabau. Halaman 174 ayat 179. Surah Al-An'am, surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf halaman 174, halaman ayat 179 di atas sekali. Boleh baca pelan-pelan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون اللهم إنا نعوذ بك من الغافلين ولا تجعلنا من الغافلين ونبهنا عن نومة الغافلين. Doa imam tadi pagi ya, wa nabbihna an naumatil ghafilin. Walaqad zara'na li jahannam. Sudah diperuntukkan untuk neraka jahanam itu, habuan neraka jahanam itu katsiran minal jins, majority jin dan manusia. Di mana silapnya? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Hati tidak terurus. Qulub tidak diurus. Nah, itu dikatakan dalam surah Sajadah tadi, qalilam ma tashkurun. Yang mengurus qalb sedikit. Ada 10%, belum pasti. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Ada qalb tidak diurus, tidak dipikirkan untuk Al-Quran. Nah, mengurus hati Al-Quran. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa. Quran ini obat juga, sumber maklumat juga. Ada qalb tidak diurus. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Ada mata tidak digunakan mengikut acuan Al-Quran. Walahum adhanun la yasma'una biha. Ada telinga, ada pendengaran, dengar yang lain. Yang tidak disuruh didengarnya, yang disuruh dia tak mau, sasak dia. Ulaika kal an'am, mereka itu statusnya sama dengan karabau, lembu, kambing, unta yang berkaki 4. Manusia berkaki 2 statusnya sama dengan makhluk yang berkaki 4. Balhum adhal, malah lebih teruk lagi daripada yang berkaki 4 tadi. Karena yang berkaki 4 tidak ada akalnya. Ini ada akal, pandai, kalau ngomong hebat. Bijak ngomong, pandai bercakap. Subhanallah. Ulaika humul ghafilun. Mereka lah
termasuk kategori orang yang lengah dan lalai. Na'udzubillah ya. Baik. Kita lihat nota kita tadi. Dicakap apa di sini? Malaikat partner nafsul mutmainnah. Jadi macam mana? Malam hari disuruh orang tidur awal. Haji tidur awal ji. Haji pintu kubur dah dekat ji. Kawan sebaya dah banyak yang dulu dah. Siap-siaplah ji, dah batah lagi tu. Kata malaikat. Haji jangan ikut trend. Orang hanyut dengan Samsung, Haji jangan ikut. Cakap macam tu. Jangan ikut. Itu mencuri. Mencuri usia, mencuri masa. Menanamkan racun dalam hati. Racun minda. Lebih bahaya daripada COVID-19. Tidak ada hospitalnya. Tidak ada dibincangkan ulama. Racun yang meracuni hati, qalb. Melalui media. Malaikat partner nafsul mutmainnah. Bila nafsul mutmainnah, senang nak buat taat. Karena bila orang itu disupport oleh malaikat, Allah akan support. Bukan malaikat saja, Allah juga. Subhanallah. Tengok ayat dalam surah Al-Ankabut. Yang paling jelas lah ya. Ankabut ini ayatnya 69 saja. Ayat last dalam surah Al-Ankabut. Tengok di sini. Ayat itu sebenarnya banyak ya. Kalau nak dipikir-pikir banyak ayatnya. Tapi kita lihat satu saja ayat dalam surah Al-Ankabut. Ayat last sekali 69. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum surah Ar-Rum tu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wajahidu. Tengok ayat 69 halaman 404. Walladzina jahadu fina. Ini patutnya ayat ni melekat juga di hati ni ya, pasal ni hebat ayatnya. Semua ayat hebat belaka ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Wa innallaha lama'al muhsinin. Allahumma ja'alna minal muhsinin. Allahumma ja'alna minal muhsinin. Dah cakap ya, kalau ayat tu ayat yang bisa memberi harapan, memberi semangat, minta terus, jangan diam saja. Ayo kita baca dan kita berdoa. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Allahumma ja'alna minal muhsinin. Allahumma ja'alna minal muhsinin. Allahumma ja'alna minal muhsinin. Walladzina jahadu fina. Orang tu kalau dia mau berusaha, rajin berusaha, berkarya berjarih, dia akan berlurih. Ini ayat 3b ni. Ayat berkarya berjarih berlurih. Kalau orang tu berkarya berjarih, dia akan berlurih. Walladzina jahadu fina. Orang tu kalau ada jihad, mujahadah, sungguh, rajin, tidak jemu, yakin, lanahdiyannahum subulana. Pasti Allah bimbing dia. Allah akan bersamanya. Pasti dan pasti. Kalau lanahdiyannahum subulana ini mungkin pasti dan pasti, begitulah. Kuat ayatnya. Susah nak terjemah ke dalam bahasa Melayu. Walladzina jahadu fina. Orang tu kalau rajin dia, tekun dia, semangat dia, lanahdiyannahum subulana. Allah akan bimbing dia dengan bisai. Wa innallaha lama'al muhsinin. Fokusnya ke ujung ayat ni ya. Allah sentiasa bersama orang yang ingin berbuat baik. Orang tu kalau tahu dia kebaikan untuk dirinya, dia agar dia buat, dia laksanakan, Allah akan bersamanya. Malaikat akan bersamanya. Malaikat akan support, Allah juga akan support. Wa innallaha lama'al muhsinin. Baik. Sementara syaitan adalah partner nafsu ammarah. Ini nafsu ammarah ya. Nafsu ammarah itu nafsu yang suka melanggar perintah Allah.
Ndak plan, malam hari ndak plan nak tidur pukul berapa, bangun pukul berapa, besok ndak kerja katanya, biarlah bangun pukul 6 saja, pukul 7 pun tak apa. Tidur dia sepuas hatinya. Malam hari sepuas-puasnya, entah tidur jam berapa. Apa dibuatnya? Yang dibuatnya itu benda-benda yang disukai oleh syaitan, karena partnernya syaitan. Subhanallah. Ini ada hadis di sini ya. Hadis sering dibincangkan oleh ulama di sini. Abul Ahwas meriwayatkan hadis daripada Atha bin As-Sa'ib, daripada Murrah, daripada Abdullah, beliau berujar, Rasulullah ada bersabda, inna lisyaitani lammah bibni Adam walil malaki lammah fa ammal asyaitan fa i'ad bisyarr wa takdzib bil haqq wa amma lamatul malak fa i'ad bil khair wa tasdiq bil haqq faman wajada dzalik falya'lam annahu minallah wal yahmadillah wa man wajada al akhar falyata'awadz billahi minasyaitonir rajim. Summa qara asyaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan ada pengaruh. Setan mempengaruhi manusia. Manusia bukan seorang diri, ada makhluk kekuatan gaib yang mempengaruhinya. Setiap manusia dipengaruhi oleh kekuatan gaib, kekuatan yang negatif dan positif. Yang negatif itu syaitan. Apa pengaruh syaitan ini? Menjanjikan kejahatan dan mendustakan kebenaran. Tak perlu ke masjid, tak perlu tahajud, tak perlu baca Quran. La ilaha illallah. Adapun pengaruh malaikat menjanjikan kebaikan dan membenarkan kebenaran. Tidur awal jia, tidur awal, bangun awal, tidur awal, bangun awal katanya. Pergi masjid ji katanya. Siapa yang mendapati yang demikian, kalau dia mendapat pengaruh positif, ia adalah menyadari bahwa pengaruh itu adalah daripada Allah. Allah yang suruh malaikat tadi. Itu daripada Allah Al-Maula Subhanahu wa taala, yang dalam bertahmid memuji Allah. Kalau dapat bisikan yang baik, bacalah alhamdulillah. Ada gesaan menyuruh tidur awal, alhamdulillah ya Allah, engkau utus malaikatmu menggerakkan aku tidur awal. We have to replay. Kita mesti jawab, alhamdulillah ya Allah, engkau suruh malaikatmu menggerakkan aku untuk tidur awal. Mudah-mudahan saya besok bangun awal ya Allah. Insya Allah kan bangun awal toh. Karena ayat dalam Ankabut tadi, wa innallaha ma'al muhsinin. Allah bersama orang yang ingin berbuat baik. Jadi perlu ya, mau tahajud, mau ke masjid, alhamdulillah ya Allah, engkau gerakkan makhlukmu untuk mensupport aku ya Allah. Hendaklah baca katanya tahmid. Faman wajada dzalika falya'lam annahu minallah wal yahmadillah. Bacalah alhamdulillah. Setiap kita berbuat baik, malaikat yang gerakkan, malaikat yang tolong. Karena dari satu sisi saingan berat, setan berat. Kalau dia tak disabot oleh malaikat, setan akan ambil. Manusia tidak lari daripada dua kekuatan gaib, positif dan negatif. Inilah mengenal partner ya, mengenal partner. Subhanallah. Partner Anda siapa? Subhanallah. Seterusnya, siapa yang mendapati bisikan kejahatan, dia adalah berta'awuz, artinya a'udzubillah. Tiba-tiba ada serangan yang jahat dari musuh, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, astaghfirullah, la haula wala quwwata illa billah. Tangkis, jangan terima. Jangan terima. Kalau terima nanti kamu di-like oleh iblis. Bagi iblis tuh pingsan dan kapisan, lumpuh, astaghfirullah. Aduh, haji ini katanya, kita nak coba serang dia serang dengan rudal, dengan roket,
istighfar. Subhanallah. Biasakan ya, orang tuh sebelum dia buat baik, dia ada message. Allah antar message. Message itu dibawa oleh malaikat. Karena orang ini dipilih Allah, orang ini disupport Allah. Suruh duduk di masjid lepas sembahyang. Siapa yang suruh duduk? Malaikat yang disupport Allah. Alhamdulillah. Taman surga, dosa hanyut, keampunan gratis dari Allah. Alhamdulillah. Dapat bonus naik haji. Orang yang duduk di masjid di pagi hari mendengar tazkirah, satu bonus haji tersendiri, bonus untuk tazkirah. Subhanallah. Membaca ayat, kita baca ayat tadi ya, satu ayat satu ekor unta besar gemuk. Subhanallah. Inilah partner yang jahat membawa message yang jahat. Siapa yang didatangi oleh partner ini? Orang yang nafsunya nafsul ammarah. Orang yang nafsunya nafsul ammarah. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratun bisu. Surah Yusuf ya, halaman 242. Senang kalau ada Quran di tangan ya. Senang kalau ada Quran di tangan. Quran yang derak tu dia bercakap, Haji peganglah saya katanya. Rehal pun banyak ya. Wa ma ubarri'u nafsi. Ayat berapa? 53. Salah sawah 50. Wa ma a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma ubarri'u nafsi. Innan nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Innan nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Inna rabbi ghafurur rahim. Kalau baca ayat Ghafur Rahim, kita sebut apa doanya? Allah maghfir lana warhamna. Kalau jumpa ayat Ghafurur Rahim, apa doanya? Allah maghfir lana warhamna. Jangan diam. Jangan diam. Ayo baca lagi. Innan nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Inna rabbi ghafurur rahim. Allah maghfir lana warhamna. Allah maghfir lana warhamna. Allah maghfir lana warhamna. Saya bukan ingin menyelamatkan, membebaskan, membersihkan diriku katanya. Inna nafsa la ammaratun bisu. Andangnya nafsu itu ammarah bisu, suka kepada yang kejahatan, kepada yang tak baik. Ini nafsu ammarah, dia mencari yang tak baik. Illa ma rahima rabbi, kecuali orang yang dirahmati Allah, Allah pimpin nafsunya menjadi nafsu mutmainnah. Kalau Allah memimpin orang tu, merahmati orang tu, nafsunya bukan nafsu ammarah. Inna rabbi ghafurur rahim. Allah tu memang ghafur, Allah juga rahim. Sebenarnya nafsu itu satu ya, nafsu itu satu, sifatnya berubah-ubah. Nah, ini kata dalam kitab Ar-Ruh dicakap macam tu. Nafsu itu an-nafsu wahidah, lakin tataghayyar atau tatalawan. Nafsu itu satu tapi dia berubah. Jawab okey, jawab tak okey. Jawab okey, jawab tak okey. Kalau dia nafsunya baik, dia okey. Baik. Kalau dia tersilap, dia cepat balik. Tak ada orang yang tak silap. Karena setan ni pintar. Setan ni pintar. Dari bab ketaatan masuk dia. Disuruhnya tu riak nanti. Riak. Disuruhnya orang tu ujub. Macam-macam tu. Panjang ceritanya. Dari orang yang taat dengan ketaatannya dipengaruhi oleh syaitan. Orang yang saleh dengan kesalehannya. Orang yang berilmu dengan ilmunya. Orang yang berkuasa dengan kekuasaannya. La haula wala quwwata illa billah. Supaya benda tadi rosak semuanya. Illa ma rahima rabbi. Kecuali orang dirahmati Allah. Kalau orang itu dirahmati Allah tadi, wa innallaha la ma'al muhsinin. Allah akan support. Malaikat mengingatkan. Mungkinkah orang yang beriman itu hanyut dalam dosa? Mungkin.
Kalau nafsunya nafsul amarah. Baiklah ya. Syaitan menjanjikan kepada kamu tentang kemiskinan dan menyuruh kamu berbuat kejahatan. Kita balik kepada nota tadi ya. Itu ayat dalam surah Al-Baqarah 268. Ini bab sedekah nih. Bila bab sedekah ni ayat tentang sedekah. Syaitan itu mesti menghalang. Alah, haji masih perlu duit lagi. Banyak lagi keperluan. Macam-macam tu. Apa yang menangkisnya? Kita boleh serang dengan ayat dalam suratul Baqarah. Kalau ada bisikan menyekat untuk bersedekah, malas bersedekah dan lain-lain, tengok halaman 27. Ini untuk apa? Untuk nak tackle, nak kawal. Tengok ayat 177 suratul Baqarah. Ayatnya panjang sikit. Tapi tengok di tengah-tengah tu, wa atal mala ala hubbihi. Kalau ada keinginan bersedekah, nak keluar duit RM1, RM2, RM5, RM10, RM50, RM100, dia mampu dia bersedekah, tiba-tiba ada, jangan tah katanya, haji perlu lagi. Ini penyerangnya. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil was-sa'ilina wa fir riqab. Wa atal mala ala hubbih. Orang itu mengorbankan uangnya, dia perlu uang. Dia perlu ala hubbih. Dia menyukai uang ni, tapi dibelanjakannya juga, dikorbankannya juga. Ala hubbih, uang yang dia perlu. Dia yakin Allah akan ganti. Wa atal mala al hubbi, mengorbankan harta yang disukainya, yang diperluinya, yang diberhajat ya. Zawil qurba, kepada kaum kerabat, wal yatama, anak yatim, wal masakin, orang miskin, wa ibnas sabil, orang yang keputusan uang, wasailin, orang yang meminta. Sama ada dia meminta dengan bahasanya atau dia meminta secara lisanul hal. Dia tak cakap tapi dia perlu duit. Meminta juga namanya secara lisanul hal. Wala yatakallam bil lisanil maqal. Begitulah ya. Baik. Kita sama nota lagi. Ayat 268 surah Baqarah tu tentang bisikan iblis saat orang tu mau bersedekah. Jangan keluar duit. Subhanallah. Untuk mengatasinya ayat berapa tadi? Ayat dalam surah Al-Baqarah tadi ya. Baik. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan daripada Atha bin As-Sa'ib dengan penambahan dalam hadis ini, kata beliau, iza ahassa ahadukum min lammatil malak syai'a falyahmadillaha wal yas'alhu min fadlih wa idza ahassa min lamati syaitan syai'a falyastaghfirillah wal yata'awwadz minasyaitan. Bagusnya panduan Islam ya. Subhanallah. Apabila kamu menerima ilham daripada malaikat, aji pergilah ke masjid katanya, contohnya. Kamu perlu bertahmid memuji Allah, alhamdulillah. Bertahmid memuji Allah Al-Maula Subhanahu wa taala, malah hendaklah meminta kurnia. Alhamdulillah, Allahumma rzuqni fadlak, Allahumma aktubli fadlak. Katanya kita berdoa dengan bertahmid, alhamdulillah, ya Allah limpahkanlah aku kurniamu yang luas ya Allah. Tambah lagi, bukan alhamdulillah saja, tambah lagi, ya Allah rahmatmu yang kuharap ya Allah. Alhamdulillah ya Allah, rahmatmu yang kuharap. Kasihlah aku rahmatmu yang luas. Wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Kataba ala nafsihi rahmah. Bila ada bisikan baik, alhamdulillah ya Allah, kasihlah aku nikmatmu yang luas, rahmatmu yang luas yang tiada tepi. Rahmat Allah luas tiada tepi. Wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma.
Tengok ayat dalam surah Ghafir yang selalu dulu kita sorot ya. Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma, halaman 467, baris kedua dari bawah. Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Alhamdulillah. Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Kalau bahasa Melayu pun boleh ya. Alhamdulillah, rahmatmu luas ya Allah. Kurniailah, berilah aku limpah rahmatmu yang luas ya Allah. Tidak ada hadnya rahmat Allah itu. Jadi ada tambah ya, falyahmadillah wal yas'alhu min fadlih. Dia tidak bertahmid, tidak minta tambah lagi, ya Allah, ya alhamdulillah, berilah aku tambahan nikmat dan rahmatmu ya Allah secara kebendaan dan kerohanian. Nah, kalau nak tambah lagi ya, ruhan wa makna, ruhan wa madian wa ruhiyan. Baik. Sebaliknya, apabila kamu mendapati waswas syaitan, kamu hendaklah beristighfar dan berta'awuz. Astaghfirullah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wal i'azu billah, ma'azallah, ma'azallah. Nah, ini ta'awuz Nabi Yusuf ya. Nabi Yusuf ta'awuznya simple saja. Ma'azallah, ma'azallah. Simple ya. Bolehlah belajar sikit-sikit ya. Bolehlah belajar sikit-sikit ta'awuz Nabi Yusuf. Ta'awuz siapa? Nabi Yusuf. Halaman 238. Ayat 23 di atas, baris nomor 2. Ma'azallah. Dah cukup. Macam auzubillah juga tu. Macam auzubillah minasyaitonir rajim. Boleh kita baca ayat 23? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqatil abwab wa qalat hayta lak. Qala ma'azallah, innahu rabbi ahsana mathwaya, innahu la yuflihul zalimun. Allahumma hafazna ya Rabb, Allahumma hafazna min kulli su'. Warawadathu, si perempuan yang dia tinggal di rumahnya itu membujuk, menggoda dia untuk berbuat serong. Wa ghallaqatil abwab, pintu semua sudah dikunci, beres. Wa qalat haytalak, si perempuan itu mengatakan, come on, ayo, katanya. Apa jawabnya? Ma'azallah, ma'azallah, a'udzubillah, a'udzubillah. Nah, kita boleh aplikasikan ini untuk godaan syaitan ya. Bila syaitan tu, kita dah bangun tidur, kemudian sambunglah lagi sikit lagi katanya. Ma'azallah, astagfirullah, terus duduk, jangan lagi sambung. Sudah datang malaikat membangunkannya untuk tidur, membangunkannya dari tidur pukul 3, 3:30, pukul 4. Itu malaikat yang datang, kemudian suruh sambung lagi, batah lagi nih, sambung lagi sikit. Jawab dengan astaghfirullah, ma'azallah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Beristighfar, astaghfirullah. Berta'awuz, a'udzubillah, ma'azallah. Subhanallah, subhanallah. Kita lanjutkan sikit lagi ya. Ini mungkin 4-5 pertemuan nih. Kalau enggak seminggu atau 10 hari. Jadi jangan satu kelas saja ya. Nanti ilmunya enggak lengkap. Pertarungan dua kekuatan. Nafsu mutmainnah yang merupakan partner malaikat bersama bala tentera iman. Dia kekuatannya iman tuh. Iman, kemudian bersama malaikat tuh
Ada tauhid, ada ihsan, ada kebaikan, ada takwa, ada sabar, ada tawakul, ada taubat, ada inabah. Itu semuanya pasukan malaikat semua tuh. Ilmu itu kekuatan untuk malaikat. Iman, keyakinan, sabar, sifat-sifat yang mahmudah itu akan support orang tadi bersama malaikat. Untuk menghadap Allah Al-Maula Subhanahu wa taala dengan gigih dia melihat kedekatan ajal. Dilihatnya ajal tidak lama lagi ji katanya. Siap-siap tah katanya. Mati itu bukan mesti sakit katanya. Mati itu bukan mesti masuk ripas dan masuk JPMC. Jangan tunggu ke sana ji katanya. Itu pasukan nafsul mutmainnah. Melihat kedekatan ajal, bersiap menghadapi maut dan menghadapi era sesudah mati. Dipikirkannya juga maut, dipikirkannya era sesudah maut pun jadi pikiran sama dia. Inilah pasukan nafsul mutmainnah. Sebaliknya syaitan bersama bala tenteranya berupa kekufuran, semua benda yang menyalahi aturan Allah, kufur, itu habuan nafsul ammarah bisu, habuan syaitan. Mendesak nafsu amarah melakukan sebaliknya. Bertentangan lah. Yang tak sabarlah, yang tak tawakal lah, yang tak redha lah. Allah Al-Maula Subhanahu wa taala telah memperuntukkan syaitan untuk sesuatu yang bukan redha Allah. Kalau benda itu bukan redha Allah, itu habuan syaitan. Kalau kita pegang benda ni, tengok apa di dalam. Kalau redha Allah, alhamdulillah. Kalau Allah tak ada redha, itu habuan syaitan. Dan bukan untuk ketaatan. Demikianlah habuan syaitan. Maka Allah Al-Maula Subhanahu wa taala menjadikan tugas nafsu ammarah melakukan tugas habuan ini. Dan syaitan mengambil alih ibadat dari nafsu mutmainnah lalu dijadikan sumber kekuatan. Jadi terjadi perebutan antara nafsu ammarah dan nafsu mutmainnah, berebut. Manusia ini diperebutkan dua nafsu, dua kekuatan. Bersama dua kekuatan gaib, malaikat dan syaitan. Itu maka dari awal kita cakap sifat pertama ahlut taqwa, alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudalil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Sifat pertama ahli taqwa mengimani hal yang gaib. Yang gaib ada. Bersama saya ada Allah, bersama saya ada malaikat, bersama saya ada musuh juga. Begitulah ya. Saya ingatkan sudah 40 menit. Kita akan stop dulu. Yang jelasnya jangan lupa tadi banyakkan tahmid, banyakkan minta tambah alhamdulillah, tambahlah lagi ya Allah. Gitu. Itu saja. Alhamdulillah, tambahlah lagi limpah kurniamu ya Allah. Kalau benda yang baik ya, kalau benda yang tak baik, astaghfirullah, a'udzubillah, la haula wala quwwata illa billah. Allahumma ighfir lana warhamna, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Yang berupa istighfar. Rabbi ighfirli warhamni dan lain sebagainya. Mudah-mudahan Allah menolong kita ya. Dulu sudah pernah dikasih doa nafsul mutmainnah. Allahumma inni as'aluka nafsan bika mutmainnah tu'minu bi liqa'ik wa tarda bi qada'ik wa taqna bi 'ata'ika. Dari hadis Rasulullah SAW riwayat Imam At-Tabarani ya. Mungkin besok lusa akan di-share lagi ataupun saya ikut grup saja ya. Mudah-mudahan Allah beri kita rahmat. Allahumma ati nufusana taqwaha. Allahumma ati nufusana taqwaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Anta waliyuhu maulaha. Allahumma inna nas'aluka nafsan bika mutmainnah tu'minu bi liqa'ik wa tarda bi qada'ik wa taqna bi 'ata'ika ya rahman ya mujibas sa'ilin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin amin. Taqabbalallahu minkum.